A biahal mi hi a carel mi cu saupi. Keimah hi Laica zong rel thiam lo. Cun ka thachiat zongah kai lawmh zongah Bible carel thiam lo mi ka si. Cun Kawlca zong rel thiam lo. Kawlca zong rel thiam lo, Laica zong rel thiam lo sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak tu kha tiah ka ngai i mi piangthar pakhat ka si. Cu thawngṭha ka ngeihmi lakah cun na thawngṭha chimmi zong hi ka ngeihmi lakah ai tel ve i thazaang ka lak caan zong tampi um. Hi hal kan duhmi cu cu sermon an chimmi ka theihmi vialte hi zum cu ka zum dih, pom cu ka pom dih nain a tak in kai nunpi khawh lomi le ka tuah khawh lomi hi zei ruangah dah si tiah a ka hal. Vun kan duhmi cu Pathian bia kan chimmi hi kanmah nih tuah ding si lo, tuah nai timh chung paoh cu na tlolh peng ko lai. Pathian bia hi nangmah nih i nunpi ding si lo. Pathian bia hi na caah nunnak i hman si loin thihnak tu ah na hman awk si tiah kan leh le Hyongpian in ka chim lai. Pathian bia hi kan i nunpi awk si lo. Pathian bia hi kan i thihpi awk tu si. Kan hnu ka zul hna hmanh u Pathian bia hi kanmah nih kan i nunpi awk si loin kan i thihpi awk tu a si. Thawngṭha kan chim ah hin thilak in thawngṭha kan chim lo ahcun na piangthar kho lai lo. Thawngṭha kan chimmi na ngeih na ngeih na ngeih na ngeih lengmang lai. Na hun fian bak ahcun ka bia nih khan an thah bak lai. Zeitin an thah lai ti cun ka thawngṭha chimnak nih khan cross ah an kalpi lai. Dinfelnak nei zuamnak khan lungdongh ram ah na kal lai. Eh, ka lo cang na ti lai. I zuam ram khan lungdongh ram lungdongh hmanh ahcun thih ram na phak tik lawnglawng ah Pathian nih e thi cang an ti lai tiah an vun sem lai. Na thih lawnglawng ah khan na chungah thlarau a nung lai. Cu thlarau nih cun kan chimmi Pathian bia vialte kha amah thlarau tu nih an nunpi ding a si. Cucaah cun cu kan chung ummi nih kan chung ummi thlarau nih a nunpi mi kha minung lei biachim in Pathian bia kai nunpi kan ti bia ka si. Biatak bia ka chim a si cun Pathian bia hi nai nunpi awk a si lo i nai chihpi awk a si. Nai chihpi mi Pathian bia tu kha bia ngeitu thlarau tu nih ai nunpi ding a si. Cu thlarau nih ai nunpi mi cu lenglei kan hei zoh tikah Pathian bia kan i nunpi tiah kan ti bia ka si. Biatak bia ka chim siah cun Pathian bia hi nai chihpi awk si. Pathian bia cu vainam bantuk a si caah vainam nih kan chunh a si siah cun na thih lai bantukin Pathian bia na ngeihnak nih hin an chunh i an them i an hlio i an cheu bal i a ro bak in Pathian bia nih hin an roter i an carter ti awk a si. Cu na car hnu le na ro hnu le na thih hnu lawnglawng ah na nun ah thlarau nih hmunhma lak i cu thlarau nih cun a biathing kha a zia lawng te si caah amah nih a kau hlan pi ding a si. Cucaah bia ka hal tu Hika thawngtha kan chimmi hi nangmah tuah ding pakhat hmanh um lo. Zeitin na tuah lai le cun a dih tu khan nai din lai i zeitluk in nai din lai le cun miruak tluk in nai din lai i cu miruak tluk in nai din hnuah na chung ummi thlarau nih hmunhma a lak tikah Pathian bia vialte hi nan nun ah a par lai ti hi nan sinah vun chim ka duhmi si. A fiang ko rua te ka ruah i Kan chairman te hi aircon an buai deuh rua zeitin dik si. Ha? Atu sak ding si ma? Okay. Tam khin ko ti. Okay. Kha, eh, ah pakhat te ka vun chim than lai. Ah, kan biakinn ah Pathian bia ka chim lengmang. Ka chim lengmang kan fate hi keimah deuh ngawt nih ka chim. Pastor ka ṭial ka ṭuan lio chung ka chim bia. Keimah lawng te ka si Bawipa nih hi. Bawipa nih kai pum i khual kan ngeih lo i ka ṭhut sawsawh hi ka thei lo ti tluk awk si. A um hmanh ah dengdang taktak lawng si. Hi keimah lawng nih kum hra kum hra fai Pathian bia ka chim tikah khual ka ka tlawng i inn ka phak paoh ahcun keimah te nih Pathian bia ka chim i Pathian bia keimah lawng te nih chan pakhat chungah ka dir peng i ka chim tikah Minung ka si ve tikah caan ahcun ka tha tho lo. Ka hmuh kel, minung kel, a thu kel, sa kel an si tikah khan a caan ahcun a hi action tuk lo, ka tui hnai lo, ka huam theng lo, ma te khan ka um sawsawh, pulpit cungah ka kai sawsawh. Huamnak, sehernak kha tampi ka ngeih lo caan cu tikah thla ka cammi cu cucun nan nih um lo na ding thla nan cam lai le cun Bawipa ka hrim ka ṭhang nangmah nih hmunhma la ko Bawipa hun ka bawm tiah thlarau kha chian na ti lai ti chian na ti lai kha Bawipa nangmah nih ka hrim ṭhan ko lawmhnak ka pe ko ka pe cucun tuah ka hrim ka ṭhang tiah thlarau kha idea na pek lai ti rianṭuan hen rian a um sawsawh rianṭuan hen tiah thlarau kha na hei sik lai a chian na hei pio hnga sinain kei zeitin dah thla ka cam ti cun Bawipa hi pa hi mithi a si ai philh i huam lonak thinlung a ngeih hi a ning run zahter law mithi a si hi run hngalhter ṭhan mithi nih huam zong a ngei bal lo i huam lo zong a ngeih bal lo caah hi pa hi cross ah rianrang tein phit zawzawk law miruak a si run theih ṭhan tiah thla ka cam. Cu tikah a huam lo a ngeimi le lungthawh a ngeimi pa kha ai di nih a tlek i ai dih hnuah a huam zungzalmi thlarau nih hmunhma hun lak i Pathian bia a chim ṭhan tawn. Hallelujah! Hallelujah! Nannih cu nan huam lo tikah khin Bawipa ka ṭhang ko hi ka bawm hen na ka kaltak maw ka umpi tiah thlarau bu kha chian nan zei a chian nan piuh idea nan cheuh fim nan hun chim na daithlang bong na ka kaltak bong ka kaltak hna tiah thlarau tu kha nan hun sik sinain kei cu keimah tu kha ka dirhmun kai philh mah hngal lo i ka hung um caan ah hin Pathian ka chim duh bawm lo e Bawipa minung ah kai ruah miruak ka si caah huamnak nawl zong ka ngei lo i huam lonak nawl zong a ngei lomi miruak ka si hi ka theihter ṭhan law ka ti cross ah ka kirpi ṭhan ka ti zok zok tein thlarau nih khan mithi ka si in ka theihter ṭhan i ka din huam lo huam lo a ngeimi pa kha mithi a si thlarau le in hngalhter ṭhan aw kan ning na zak dua kai ti nih keimah kai dinh hnuah thlarau nih hmunhma lak i thlarau dah huam pekmi a lung a tho pekmi si caah a huam pekmi thlarau nih hmunhma lak i Pathian bia ka chim tawn ti kha tlawmpal te na hmuh ning le biatak bia um te ning le thlarau rianṭuan ning le thlarau le sik tawn ning ai luai deuhnak hi tlawmpal te van hrawm kan duhmi a si.